Amin panahon si Jesus mitudlo paman doon hukilid taon na hadanaw. Tumungod tamadakol tungkay sa mga tawhan ng amol-amol diya takan din, mininuo haon na doon hubaruto na sa mga utaw diya da tagaon o pagpaliliman kanding. Dayon madakol sa mga intudlo ding kandan pinaagi hu mga pananglitan hatagya naon. Magpaliliman kaw kanak. Amin ataw ha duminiya ta uma upag pamugas. So isawo din haon na sa binhi, amin diya da nakatana tadalan, aman pinanuka hu mga tagbis. Amin daan binhi ha doon nakatana hu batuan. Sao na laos da luminatob ta atiway da sa pisa doon. Baso sildahan hu tungkay mapaso, sa guna da haon na nangagango, tahura man panggamot. Amin daan binhi ha doon nakatana hu sampiniton. Tuminubo daan haona, banaonop da hu mga sampinit, aman hura pamunga. Baamin binhi ha doon nakatana hu balumbon ha bugta. Saona tuminubo daan, daw na munga gayod. Sa duma, tigkatluan sa bunga din. Amin daan, tigkaonoman, daw amin daan, tignang gatos.